Við erum búin að vera á Spáni við hjónin og fjölskyldan og það er búin að vera yndislegt, rosalega gott að komast burt og ég verið svona huglega margt og losa hugann af sum og fyllan af öðru og það yndislegt hvernig man getur látið orguðs einhvern veginn koma inn bara einhvern veginn og taka í rauninni stað hugsan og hugreiningar sem maður á ekki að vera að dvelja í. Það nú bara þannig. Orguðs lifandi og kröftugt og það beittar að hverju tvíegju sverði og það smígur inn í innstu fylsni í liðamótu merg. Og ég hef svolítið verið að spá í ritningarna náttúrulega eins og gefur að skilja, ég hef áhuga þeim. En þarna, og ég hef búin að vera svona að spá í hvað þær eru, sko bækurnar eru ólíkar. Þær eru svona, þær leggja áherslu á ólíkar hluti. Og ef við skoðum til dæmis Efesus, þá er Efesus svolítið bref sem er komið fyrir þá sem eru svona lengra komnir, sem eru búin að öðlast frelsi og fengi lausn inn í kringustæðnar og Guð er svona að segja og þið hafið mig notið að gera þið eitthvað í því, þið vitið, og þarna sem er alveg magnað. Í Gamla testamentinu þá er það Jósuabók sem er svolítið svoleiðis. Þarna eru Ísraelsmenn, þeir eru hættir að ganga í hringi, þeir voru 40 ára ganga í hringi, vissu ekki í hvort fótinn þeir áttu að stíga og þeir bara gengu í hringi dag eftir dag. En þarna í Jósuabók, þá eru þeir hættir að ganga í hringi. Þeir eru komnir inn í Kanaansland. Þeir eru komnir inn í fyrirheitna landi, landið sem að Guð hafði gefið þeim. En Guð hafði gefið þeim landið mikið rétt. En það voru risar í landinu og Guð sagði við þá, þið eigið að taka landið ykkur til eigna. Og við stundum, vitið það, það er fólk sem hefur stigið fæti inn í fyrir hérna landið. En það vantar svolítið upp á það, vinir, að við tökum landið okkur til eigna. Það er eitthvað sem að við þurfum að gera sjálf. Hann er búinn að varða veguna, hann er búinn að setja fyrir okkur kringumstæði lífsins, en við þurfum að taka landið. Má ég heyra amen? Halleluja. Takk Jesús. Og þetta þýðir það að landið, það er þér gefið, en þú þarf samt að taka það. Það er ekki gefið mál að þegar þú ferð að fljúga eins og örninn, að það bara gangi allt upp. Þú þarft að lyfta vængjunum og fara raunverulega að fljúga. Það kostar áreynslu, það kostar orku, en trúið í mér, þið munið upplifa hluti sem þið aldrei upplifa áður. Halleluja. Það kostar pínlítið meira, það er pínlítið erfiðara, en það sem þú færð í staðinn er allt. Halleluja. Takk Jesús. Halleluja. Og þarna er Guð að hvetja þá til þess að taka báðum höndum fyrirheiti Guðs. Ekki vera áhorfandi á lífi þínu. Taktu stöðu þína. Taktu utan lofur Guðs og taktu þeir sem þín. Halleluja. Það er svo mikilvægt. Við þurfum að hætta að verða rosalega margir, einhver hluta vegna, fólk sem ég hef talað við í kristnir, þeir neita að taka afstöðu og ég er að tala með Guðsríkinu. Ég er að tala með því sem rétt er. Vitið það við eigum að taka landið okkur til eigna. Ef við gerum það ekki, þá eru ykkur aðrir sem taka það. Ábyrð okkar er gríðarlega mikil, má ég heyra amen. Þannig að við ætlum að vera kirkja sem verður svona keppnis. Við tökum landið okkur til eigna. Má ég heyra amen. Halleluja. Amen. Og í Efesusbréfinu þá talar eins og hann hefur áður fyrir búið. Hann er alltaf að tala áður fyrir búið. Og fyrir mörgum þá flækist þetta fyrir fólki. Býttu, hvað meinaru? Ef hann vissi það fyrirfram, hann er sérst búin að ákveða að hann veit endir okkar. Hann veit og hann er búin að lofa þér vonaríkri framtíð. Hann er búin að lofa þér dýrð sinni. En býttu, hvernig veit hann? Þýðir það að það skiptir ekki máli hvað við gerum? Nei, það þýðir ekki það. Það þýðir það að hann veit fyrirfram hvað þú munt velja. Og þetta má líka við til dæmis það við gerð kvikmynda.
oft og tíðum þegar verið að gera kvikmyndir að þá byrjað á endinum. Og síðan raðast upp í rauninni atriðin í átt að endinum. Það engin í rauninni venjuleg röð á því hvernig kvikmyndir eru teknar upp. Með sama hætti þegar þú ferðu okkur að mynd og þú sér mynd, svo ferðu aftur á hana með okkur vininum og þú segir í rauninni hvað muni gerast, það þýðir ekki að þú hafi stjórn að því hvað gerist, það bara þú veist hvað gerist. Með nákvæmlega sama hætti þá hefur Guð ákvarðað fyrir grundvöllum veraldar. Hann veit hvernig hlutirnir munu enda. Hann veit hvaða val þú munt gera. Og vitið þið að allar kringumstæðir sem að við göngum í gegnum eru klæðskýrast niðnar af Guði til að koma þér í átt að tilgangu þínum og köllun. Halleluja. Þannig að það sem við þurfum að gera vinir er að lofan fyrir allar kringumstæður. Er að lyfta honum upp. Þegar erfiða kringumstæði, hvaða kringumstæði sem við þurfum ekkert að óttast. Hann höfuðið. Halleluja. Hann með okkur. Halleluja. Hann hefur lofið að láta ekki að eilífu réttláta mann vera valtan á fótum. Má ég heyra með? Halleluja. Takk, Jesús. Halleluja. Ekki verið hlutlausum gír. Þú ert ekki mistök. Það engin hérna inni mistök. Við ákvörðuð af Guði. Hann elskar okkur með eilífum kærleika og hann hefur meira að tala í höfuðhárið þín. Þú skiptir hann svo miklu máli. Það engin mistök. Ekki láta neitt segja það við þig. Talaðu líf, halleluja. Halleluja. En ekki heldur verið hlutlausum gír. Ekki bíða eftir því að þú einhvern veginn rambir inn í tilgang þinn. Mundu að þú átt að taka landið þér til eignar. Amen. Þú átt að taka tilgang þinn. Þú rambar ekki inn í hann. Halleluja. Og vitið það, Jésús fer ekki á taugum þegar hann sér okkur fara í gegnum erfiða kringumstæður. Alveg búin að taka eftir því. Hann ekkert stressaður hefur því. Það furðulega lítið. Munið þegar hann var á bátnum með lærisjónunum, hann var búin að segja við að við erum að fara yfir Það kom gríðarlegu stormur og lærisjónunni bara fyrir algjörlega panikur og segir bara, drottinn, heyrðu þú ekki við erum að farast, við erum að deyja. Og hann segir bara, fyrirgefið, þér trúlitlu, hvað var ég búin að segja fyrir ferðina? Við ætlum yfir. Og mér langar að segja við ykkur, drottinn búin að segja við þig, hann búin að segja við þig og hann búin að segja við þig, við ætlum yfir, þú þarft ekki að hafa neinar áhyggjur á kringum staðanum, við erum á leiðinni yfir, halleluja, takk Jesús, halleluja. Og það svo mikilvægt vinir að í stað þess að vera endalaust að horfa á kringum staðnar eins og við gjarnan gerum, það sem að mér svo æðislega gott ef við fórum út, ég að teki skref aftur bak og fjarlægst pínlítið kringum staðnar og það gott. Það mjög gott. Maður fær yfirsýn. Og vitið það, drottin vill að við fáum hans yfirsýn. Að við fyrir að hefja upp aug okkar til himins. Rétt eins og með Davíð kon sem að sagði, ég hef augum mín til fjallana. Ég hætti að horfa á kringumstæði mínar. Ég horfi upp. Halleluja. Þá erum við komin að rétta veg. Takk, Jesús. Og munum það, vinir. Halleluja. Munum. Að þeim sem Guð elska, þeim sem elska Guð, allir þeir sem elska Guð, það mun allt samverka til góðs. Þú segir, nei, það getur ekki verið, ég búin að lenda í hræðilegum skilnaði. Vitið það, á einhvern skringilan hátt, það mun að samverka þér til góðs. Guð mun láta það samverka þér til góðs. Nei, þú skilur ekki, ég búin að missa vinnuna. Skiptir engu máli, það mun samverka til góðs. Þú fær betri vinnu. Halleluja. Nei, þú skilur ekki, ég búin að missa húsið mitt. Þá bara komið tími til þess að þú flytir í annað og betra hverfi. Í Jesu nafni. Það mun samverka til góðs. Í Jesu nafni. Halleluja. Við þurfum að breyta hugsun okkar. Við þurfum að setja ný gleru á. Við þurfum að átta okkur á að hlutinni munu samverka til góðs. Halleluja. Hann hefur áallun til heilla. Má ég heyra með hann? Húrabashikirabasir. Halleluja. Heilagur Jesús. Halleluja. Engin vopn sem smíðu vera gegn mér verða sigurvænleg
Og allar tungur sem upprísa gegn þér til málaferla skalt þú kveða niður. Þetta hlutskipti þjóna drottins og það réttlæti þið fá frá mér, segir drottin. Mér langar að segja við í dag, ef þú ert bitur, ekki vera það. Gerðu kringustæðna, vertu betri. Ekki vera bitur, vertu betri, halleluja. Þú getur annarkort orði bitur eða betri, halleluja. Og máli það, það getur engin blokkar þig frá tilgangi Guðs í þínu lífi. Fólk getur einungis íttir í áttina, halleluja. Mundu það og þú ferði í gegnum erfiða kringumstæður. Það eina sem að getur gerst að það fólk þrýstir á þig til þú taki dýpri ákvörðin á göngunum með Guði. Þannig þú farið dýpra inn í tilgangðin, maður heyra með. Halleluja. Það ekki hægt að blokkera vilja Guðs fyrir lífið. Það ekki hægt. Eina sem að fólk getur gert að þrýsta þér nær. Halleluja. Leyfðu því að þrýsta þér nær. Má ég heyra amen? Halleluja. Og vitið það, Guð mun senda okkur í kringustæðu þess sem að okkur verður þrýst nær. Hann búinn að senda mig í nokkrar þannig kringustæður. Mér hefur verið þrýst nær. En veitir hvað ég tekið eftir? Ég hef verið svo stressu varandi margar hluti þegar ég byrjaði hérna sem forstöðumaður. Varandi, það gerist náttúrulega tímabilið að einhverju fóru og ég hugsaði eitthvað mig góður. Þessi svo rosalega klár í þessu og þessu, hvað gerum við? Haldið að Guð sjá ekki þetta? Halló? Þú veist, mér svo fyndi sko bænirnar sem ég var að panikra, þú veist, hluti sem ég var að panikra yfir fyrir tveimur ári síðan, fyrir einu ári síðan, eru hluti sem ég hugsi ekki einu sinni lengur. Finnstu ekki það ekki frábært? Ég alveg sultu slök með það, því að ef einhver fer þá fyllu Guð í skarðið og vitið venjulega þá það bara betra og ég ekkert að gera lítið úr neinum sem að fara, alls ekki, en Guð setur betra fyrir okkur hér, vitið það, og hann gerir það líka í þínu lífi. Ef að fólk vill kveðja, lappa út, sleppið þeim, blessið það og haldið þið áfram í Jesu nafni. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Það getur engin blokkir á köllum Guðs. Og ég vil ekki eyða kröftum mínum í hluti sem að tengjast ekki tilgangi mínum beint. Ef að þú ert ekki minn Bóas, byggtu burt. Ég ætla að eyða kölluninni í tilgangin minn, köllunina mína. Amen. Halleluja. Halleluja. Ég vil ekki vera föst og gera ykkur hluti sem ég á ekki vera að gera. En þegar þú ert komin á stað sem þú veist þú átt að vera, stattu og stattu sterkur og láttu engan hrekja þig, láttu engan gera lítið úr þér, láttu engan brjóta þig niður, beintu sjónu þínum að drottni, halleluja. Og stundum það töff, ég veit það, stundum og ég ekkert að gera lítið úr því þegar fólk fer í gegnum skilnaði eða missir vinnun eða eitthvað svo les. Ég ekki að gera lítið úr því, það getur verið rosalega erfitt. En prófaða, lift upp nafni drottins í kringumstæðunum og segi drottin, ég elska þig, drottin gaf, þú tókst, lofa verið nafn þitt. Amen. Prófið þetta, halleluja, þetta svín virkar. Halleluja. Langar þess að lesa hérna í Jóhannesi 4:31. Halleluja. Og þarna Jésús, rétt þarna undan, þá Jésús þess að hann hjá samvisku konunni. Hún nýbúin að gefa honum að drekka. Og með að þessu fór fram báðu læri sinni hann rabbi, fá þér að eta. Og hann svaraði þeim, ég hef mat að eta sem þið vitið ekki Þá sagði læri sinni sín á milli, skildi nokkur hafa fært honum að eta. Jésús sagði þá við hann, mér matur að gjöra vilja þess sem sendi mig og vinna verk hans. Segir þér ekki enn eru fjóri mánir, þá kemur uppskeran. En ég segi yður, lítið upp og horfið á akrana. Þeir eru hvíti til uppskeru. Sá sem uppsker, tekur þegar laun og safnar ávexti til eilífs lífs. Svo að sá sem, hvað stendur þarna? Gleðjist sáir og með honum hinn sem uppsker. Hér sannast orðtakið eitt sáir og annar sker upp. Ég sendi þér að skera upp það sem þér hafið ekki unni við. Aðrir hafa erfiðað, en þér eru gengnir inn í erfiði þeirra. Halleluja. Má ég heyra amen. Amen.
Og det så athyglisvert það að Jesus að tala sko maturinn. Maturinn minn að gera vilja föður míns. Hann náttúrulega okkar fullkomna fordæmi. Og hugsa ykkur hvar hann var einbeittur í köllun sín og tilgangi. Vist, hann var ekkert að láta holdlega hluti taka athygli hans. Hann sá alltaf byrju, nei, þannig tækifæri, þannig tækifæri, þannig tækifæri. Og drottin ótrúleg fyrirmynd og hann okkar fyrirmynd. Halleluja. Og við að hugsa þetta eins. Þar sem að við sjáum krís og erfileika, þeir höfðu bara, jú, hvað að gera, hann tala við samvisku og kona, við megum ekki tala við samvisku og kona, það bara allt í paniki þarna. Þeir sá krísu, Jésús sér tækifæri. Amen. Og vinir, þeir sem krísu, þeir drukna. Þeir sem sjá krísu sem tækifæri, þeir ná árangri. Halleluja. Og Guð að kenna okkur í krísunum, hugsið eins og ég, hættið að horfa á kringumstæður ykkar. Verð ekki eins og lærisveinarnir út á ballarhafi, í ofboðslegu stresskasti, ég mun koma ykkur yfir, horfið þið á mig. Hvað ég búin að segja? Ég ætla að koma þér frá A til B. Ég ætla að koma þér frá C til D. Ég mun koma þér þangað. Þakkaðu mig fyrir, lyftu mér upp og lofaðu mig. Halleluja. Og ég mun koma þér. Þangað. Halleluja. Halleluja. Vitið það? Ef ég hatursfull og þú gefur mér gaum þá ertu að kveikja líf og veita mér tilgang. Hættum að veita hatri og eyðileggingu. Hættum að gefa því gaum. Halleluja. Takk, Jesús. Allt sem við horfum á, allt sem við tölum það vex og dafnar. Stoppum það. Halleluja. Það komið tími til þess að við stoppum það og við sjáum stærri myndina. Jésús búin að ákverða leið fyrir þig. Hann ætlar þér að komast inn í landið. Þú ert að grípa höndum tilgang þinn. En hvað að gerast? Við erum svo upptekin aðsteðjandi kringumstæðum að við föttum ekki, við erum komin inn í landið og landið beint fyrir fram okkur en við höfum enga hugmynd að arka í kringum borgina til þess að fella niður múrana. Við erum svo upptekin að kringumstæðum okkar. Við þurfum að hætta því. Við þurfum að lyfta upp nafni drottins og við þurfum að sjá hann vinna verkið. Halleluja. Og hann mun vinna það í Jesu nafni. Halleluja. Takk Jesús. Kýra bæsía, halleluja. Það sem að þú veitir athygli, það dafnar og það vex og það gefur líf. Veittu lofvörðum Guðs athygli. Veittu tilgangi Guðs athygli. Halleluja. Ef þú vilt deyða eitthvað í þínu lífi, ef þú vilt gera út af eitthvað í þínu lífi, hættu að veita því athygli. Fristu það úti. Einbyttu þér á Guði. Halleluja. Einbyttu að því sem að Guðs Lyftu honum upp í kringustæðunum. Halleluja. Og sjáðu hvernig hlutinni breytast í Jesu nafni. Halleluja. Þú gerir fólki mikilvægt, þú ert að veita því athygli. Þú gerir hlutina mikilvæga sem að fara í taugarnarnar ef þú veitir þeim athygli. Hættu því. Halleluja. Takk, Jesús. Halleluja. Og takið eftir, hann talar hérna segið þér ekki, en eru fjóri mánir, þá kemur uppskeran. En ég segið þér, lítuð upp og horfið á akrana, þeir eru hvítið til uppskeru. Af hverju segir Jésu þetta? Hann ekki að segja hið augljósa. Hann að segja það út af því að þið tak ekki eftir því að akrarnir eru hvítir til uppskjöru. Við höfum svo mikla trú fyrir framtíðinni sem bara gott og blessað. Við ætlum eitthvað tíma að grennast, við ætlum eitthvað tíma að fara í skóla, við ætlum eitthvað tíma að þjóna Guði þegar við erum orðin nú fullkomin. Nei! Tíminn núna. Hafðu trú fyrir núinu. Halleluja. Stíðin í það sem að Guð vill gera núna. Og sjáðu hvernig hann opnar dyr víðar og verkmiklar. Hafðu trú fyrir núna.
vinir. Núna eru akrarnir hvítir til uppskjöru en verkamennirnir fáir. Það núna. Það kemur tími þar sem við erum orðin of gömul, við höfum mista tækifærinu. Ekki gera það, ekki láta tækifæri fram hjá þeir fara. Tíminn núna. Halleluja, tíminn núna. Takk Jesús. Vitið það, uppskjöra lítur ekki út eins og uppskjöra. Velgengni lítur ekki eins út eins og velgengni. Ekki, sko hugsunin velgengni lítur ekki eins út þegar þú upplifir hana. Að eiga fullt af peningum lítur ekki eins út, upplifun ekki svo sama eins og maður ímynda sér. Það að vera í góðu hjónabandi, það er oft þegar maður staldra við og horfi tilbaka og maður hugsar, wow, ég bara í mjög góðu hjónabandi. Ég bara rosalega flott börn. Það þegar maður staldra við og horfi tilbaka. Vitið út af hverju, það út af því að með hverjum kringumstæðum, með hverju nýju því sem við göngum í gegnum, sem að við setjum við okkar, það koma nýjar áskoranir. Það ekki bara slétt og felt. Þú munt, já, Guð mun veita þér og Guð mun gefa þér, en því fylgir mótstaða og þú þarft að hætta að horfa mótstöðuna og þú þarft að treysta Guði að hann muni vinna gegn mótstöðunni. Halleluja. Og þarna erum við svolítið út á túni oft á tíðum. Við erum svo mikið að fókusera á mótstöðina en við erum svo lítið að fókusera á það sem að Guð að gera. Halleluja. Guð að færa upp í hendurna þínar tækifæri á hverjum einasta degi og oftast eru stæðstu tækifærin fólkin í erfileikum. Vitið það, breytingar sem fyrirtæki gera. Oft á tíðum gera fyrirtæki breytingar einmitt þegar erfilega gengur. Og allt í henni finnaður upp eitthvað, þá komum svo mikil þrýstingur á breytingar og það oft í gegnum erfileika sem að breytingar verða til framtíðar, magnaða breytingar og ekki bara hjá fyrirtækjum. Bestu vinskapur sem hægt að hugsa sér byrjar í erfileikum, ekki satt. Ha? Hlutirnir geta að fengi líf í erfileikum. Halleluja. Þannig að líkt ekki á erfileikana sem eitthvað hræðilegt. Erfileikarnir að Guði gerði til þess að þroska okkur, þannig að við tökum stöð okkar, þannig að við vitum og við tölum út það sem að Guði hefur lofað og við gerum meir en það, við stígum fram og við tökum landið, halleluja. Skiptir ekki máli hverja aðstæðunar eru, við tökum landið, má ég heyra amen. Halleluja, ekkert annað í boði. Halleluja. Og mér langar að segja við þér Linda, akrarnir hvítir til uppskjöru, Anna, akrarnir hvítir. Halleluja, Eiríkur, akrarnir hvítir, Jesu nafni, halleluja, Ron, akrarnir hvítir, Google Translate, takk Jesus, amen, akrarnir svo hvítir, halleluja, halleluja, húra bashiak, halleluja. Vitið það, óvinnin óbóðslega klár að láta okkur hugsa allt það sem að mögulega getur farið úskeiðs. Hann allavega rosalega klár með það hjá mér. Hann allt alveg bara, nei, þetta getur klúrast, ég þarf að skipuleggja rosalega mikið, sem bara gott, upp af þessu marki. En svo þarf maður bara að láta vaða. Maður þarf að treysta Guði og láta vaða. Þegar Guð segir, gerðu þetta, ekki segir, nei, það ennþá 4 mánuðir. Það ekki vilja Guðs. Gerðu það núna. Ekki geyma það. Sigurinn þinn. Og það sem að meira takk ég eftir hvað hann segir. Akrarnir hvítir til uppskjöru og verkamennir fáir. Svo endar hann með því að segja, hérna, hann talar að við munum uppskjöra það sem að við munum jafnvel ekki sáð. Það ótrúlega magnað. Og þetta myndi mig satt að segja á aðra frásögn sem ég hef lesi í orði Guðs Rut. Muni eftir þeirri sögu. Ha? Muni eftir Rut þegar hún var búin að fara í gegnum hræðilegustu kringumstæður sem hugsa skiptir. Hún var búin að missa eiginmann sinn, tengdaföður og má. Og lífið var bara eiginlega búið. En hún treysti Guði. Hún fór með tengdamóður sinni til Bethlehem. Hús brauðaná. Og hún hitti mann sem heiti Bóas. Og Bóas táknmynd upp á Jesu Krist. Halleluja. Bóas var hennar velgjörðamaður, lausnarmaður.
Halleluja. Og munið eftir. Hann let skilja eftir kornbundin þegar hún fór á akurinn. Hún átti ekki. Hún hafði engan rétt með að fara inn á akurinn. Þeir sem voru útlendingar átti að fá að tína aðeins úr hotnunum. Þeir máttu bara tína úr hotnunum. En nei, velgjörðamaðurinn sagði nei, þú munt uppskera það sem þú ekki hefur sáð. Þú hefur tekið rétta ákvörðun í erfiðum kringumstæðum. Þú munt uppskera það sem að þú hefur ekki einu sinni sáð. Heyrið þetta? Takiði réttar ákvörðun í erfiðum kringumstæðum og farðu uppskera. Hiraba, shikiraba, sía, halleluja. Já, Jesu nafni og uppskerni þín. Halleluja. Halleluja. Mér langar til þess að við lesum þetta. Þarna Bóas í raunin að búin að láta þessa velgjörð á hendi til hennar. Þá fjall hún fram á ásunu sína, laut niður á jörð og sagði við hann, hvers vegna sýnir þú mér þá velvild að víkja mér góðu, þar sem ég þó útlendingur. Ná sé ekki, ég sé þetta ekki alveg ná allir hennar. Bóas svarði og sagði við hana, mér hefur verið sagt allt af því hvernig þú hefur farist með tengdamóðu þína með, eftir dauða mannstíns og að þú hefur yfirgefið föður þinn og móður og ætland þitt og farið til fólks sem þú þekktir ekki áður. Drottinn umbuni verk þín og laun þín verði fullkominn. Sjáðu hvað þið magnað, þú hlýtur af drottni Ísraels guði, þar sem þú komin til að leita skjóls undir vængjum hans. Ég segi við þig, þú ert í erfiðum kringumstæðum, hlauftu í áttina að brauðhúsinu. Hlauftu í áttina. Hvað gerist þegar hún fer í áttina að brauðhúsinu? Jú, það uppskerutíð. Það uppskerutíð nákvæmlega þegar hún tekur af skarið og fer í áttina. Og þetta er magna fyrirheiti fyrir okkur sem að við getum tekið utanum í dag og treyst Guði með. Og það sem að meira hún hafði farið í gegnum kringumstæður, hún hafði farið í gegnum erfileika, en þessar kringumstæður, þau eignuðu sér hann ekki. Hún tók lærdóm af kringumstæðanum, hún var ekki bitur, hún treysti Guði, hún var ennþá ung, hún var ennþá frjó, hún gat látið fyrirheitið verða hlutskipti sitt. Hún gat fætta fram og hugsa upp hvað þið magnað. Ekki geyma það, ekki geyma það, ekki verið 10 ár að fyrirgefa einhverjum fyrir það sem að þú hefur farið í gegnum. Ekki taka langan tími inn í það. Horfðu til drottins og farðu í hús brauðana. Halleluja. Og ef þú gerir það, þá farðu ekki bara uppskerina það sem að þú hefur verið að sá. Þú fær miklu, miklu meira. Sjáu þið hvað Guð trúfastur. Þú farð meira. Þú farð svo miklu meira. Horaba, shikiraba, siak. Og það annað leyndardómur sem ég vil benda ykkur á. Bóas bentinni á að vera fyrir aftan þá sem voru að tína upp korbundin. Það líka lykill fyrir okkur, vinir. Verum fyrir aftan þá sem eru að uppskera. Verum fyrir aftan þá sem hafa raunverulega sáð og sem eru að uppskera, sem hafa reynslu. Það eru allt og margir sem að fara fyrir með einhverjum orðskrúð og eru jafnvel í fínum fötum, en þeir hafa enga reynslu. Þau vit ekki hvað þeir eru að tala um. Verði fyrir aftan þá sem hafa reynslu og þið getið tínt upp það sem að þið hafið ekki sáð. Þetta leyndardómi vinir. Verði fyrir aftan þá sem hafa raunverulega reynslu, sem að vita hvað þeir eru að segja. Ekki fólk sem kemur orðgjálfur inn í líf þitt, heldur sem talar út frá einhverju sem þeir eru sjálfur upplifað. Halleluja. Heyrðu mig hér í dag. Fylgiði þeim, halleluja. Verði ekki fyrir aftan bíl sem hefur verið stöðvaður. Ekki vera þar. Verði bak við þann sem á hreyfingu, sem að fer á eftir því sem að Guð segir. Halleluja. Kirabashiach, halleluja. Halleluja. Farðu á eftir fólki sem hefur reynslu.
Kurabashia Jesus, halleluja. Vitið það, vinir, uppskeran ríkuleg og við sem kirkja erum í afar sérstökum sporum. En vitið hvað ég hef upplifað? Því meiri mótstaða, því stærri sigur. Amen. Hættum að láta mótstöðuna takmarka það hvar við endum í Guði. Látum þetta vera drifkraftur þannig við förum á eftir því sem að Guð hefur sagt. Ó já. Ó já. Ó já. Verum fyrir aftan þá sem eru tilbúnir að uppskera. Ég tilbúin að uppskera. Ég elsku ykkur. Halleluja. Ég vona þess að vangaveltu mínir hafi gefið ykkur eitthvað einn í dag. Endalist maður með vangaveltur. Veitir það, ég elsku ykkur svo mikið. Ég elsku þessa kirkju. Við ætlum að sjá ótrúlegustu hluti. Við ætlum að hætta að horfa kringumstæðurnar okkar. Við ætlum að horfa á Jesú. Vitandi það að hann svo innilega mikið fullfær. Fyrir alla þá sem ákalla hann. Bara Jesú nafni. Ég tala út að andi hugleysis verður ekki hlut af okkur. Hurabashiak. Ég talaði út. Hurabashiak. Að þeir sem eru brotnir, drottinn minn, fá náð til að horfa til þín. Ég talaði út að við munum stíga inn í landið og við munum ekki bara stíga þar inn. Við munum taka það okkur til eignar. Þú búin að gefa okkur það. Við tökum það í Jesu nafni. Ég talaði út, drottinn minn Jesús, að það fólkinn inni sem hefur upplifað brotsjó, sem hefur upplifað eins og það hefur steikt á skeri. Drottinn minn, náð þín inni á hverjum degi. Og ég tala líf og sigur inni í kringumstæður hér í dag. Ég tala lækningu, ég tala sannleika. Ég tala blessun, halleluja. Og ég talaði út, drottinn minn, að við ætlum að fara að uppskera, drottinn minn. Og við munum ekki bara uppskera það sem við erum sáð. Við stöndum að herðum þeim sem að fóra undan, við munum uppskýra meira, drottinn minn. Það út af því við setjum fókusin á þig. Við setjum ekki fókusin á kringumstæði meira menn. Við setjum það á þig, drottinn minn. Og þegar þú segir, drottinn minn, áfram, þá ætlum við ekki að hugsa okkur tíu sinnum við ætlum ekki að geyma það í nokkur ár, við ætlum að fara. Tíminn núna, halleluja. Tíminn núna, halleluja. Í dag dagur hjálpræðis, halleluja. Í dag dagurinn sem að drottinn hefur gjört, halleluja, og við skulum grípa það sem hann hefur fyrir okkur og við skulum vaksa upp og við skulum leifa kringumstæðum og því sem að Guð hefur sett í við okkar að móta hjarta okkar en ekki herða það. Ít okkur í átt að tilgangi okkar í Jesu nafni, halleluja, ekki aðeins að dimma ljósin, kýra bara sé að Jesus, hýra.